Trína súile mar rúnaí ag deag d'ArdMhéara Baile Átha Cliath, bhí Mary O'Sullivan ina finné ar chuid is na heachtraí polúla is táchtaí a hitamach is staire na hÉireann. Bhí an obair seo go léir faoi rún, agus thóg sé nach mór 100 bliain ar scéil batha tachan solas in na iomláine. Dá bhár sin is féidir antas ceart a thuairteaniste mar dhuine is na maná is simúile is staire na hÉireann. Ar chuirtú riamh ceist céansáis puiste bhí ag d'Antín dílis. Well, Antín mini atá gceist sa chásá. Antín dílis a bhíonte gan é an áras ach níor hiigéinge go fíringach an méid agus an sáirtibre a bhí a chainmhice. nó an tácht a bhí leis. Thug sé breis is lechéad bliain sa a bhuarthas amach díreach céimhéad a bhí dinte agus feiceacha nar a hánig scéal a bathe ag trílár an tail polúla in éireann chun solis go máil sa bhliain 2003. Mary O'Sullivan an tanim ceartarthe agus bhí si ina rúnaí ag deag d'ArdMhéara Baile Átha Cliath, haar tréimhse 10 bliain. Déad fí Miss Moneypenny lig staire na hÉireann in armad ar thuairteartha, tuiscin léargas a thug si ar staire na tíre agus na heachtraíodh de titim amach ag a léir feiceacha ó ifig an rúnaí I deach an ArdMhéara. Bhí si a feidhmiú sa chulra a chur agar ar chórsaí go héifiachtach agus níor sceisi is níor lig si irid is rún amháin den méid a chola si amach. Go dtí, gur bhailligh an stát ráiteas faoin tréimhse réamhlóideach sin os na daoine a bhí beola ling an ama achrannach sin idir 93 go 95 A cuid ibre in na focail hain. Bhí a scéil scrífar síos ag Mary O'Sullivan, a bhurm ráiteas finné. Confidential typist to Lord Mayor of Dublin 1901 and secretary from 1918. Sin mar a chuirsigh síos ar a post. Cuníocht na cúntais pásanta sin ag an mhór Chartlann Míleata a bhunaíoch sa bhliain 1947 chun scéal na glúiseachta I dtreo na Saoirse I insint. Níor doscail an ráta sin go 2003. Agus is an sin gur fuair amach faoi mar in I thuailmháin. Agus tá sé dochreide gur raibh ben a bháin, thar tréimhse 10 bbliain, anson buinteach le gachrod, buinteach le na bóméidí is starúil is staire na hÉireann, agus ní raibh an tanam luaite in éon áit, in éon leabhar ar chorbe. Rugach Mary Sullivan a gilárglann a gúnta chiaí sa bhliain 88. Tréiste a chud scolaíocht a críoch an 90 sa héan, chhlaach sí post láthrach bán mar chlóscríomhaí faoi rún de ArdMhéara Baile Átha Cliath. Is a réigean a bhí isacha go dóireach an post seo isteach go daoine, go crílár na gníomhachta agus na truda a bhíorsú le haig Saoirse na hÉireann. No, go mbeadh dlú cardas an áinde le fear bheith ina híiseach agus ina uachtarrán ar éireann. Bhí aithneamh ag Mary ar éimeann de Valera. Hínig sí carta nullig fiúháin dá nacht peg an 1961. Bhí Mary ina rúnaí ag deag d'ArdMhéara Baile Átha Cliath agus bhí si ina finné ar chud is na heachtraí polúla ba háchtaí is staire na hÉireann. Chonnig sí an csiútan a dulling an phobal de bhar stalcanna fríorúnach 93 agus chabhraigh sí leis an ArdMhéaras an duchtúir Lorcan Sherlock ciste a chur ar bhun chun darabháin bíg a thuairt a heilig an lucht stalce. Chonnig sí suffragéid a cabh túile cá le ling cuairt príomh aireann na Breataine ascuit an 1940. An 1990 bhí si I láthair ag an giad cruinniú do gháil éireann sa seomra crin I deach an ArdMhéara. Agus bhí si ag geartlár an éanaigh le ling tréimhse na réamhlóide. Rud a ha fíortábhacht is scéil mar in I thuailmháin. De bhí muoín ag na fear is lárnach san aimse réamhlóideach I mara. De bhí na ruúin a bhí acu agus ní bheadh an muoín sin munar hiig gur ben le charactéir a bhí an agus de bhí. Le ling cogan na Saoirse chúis sí a gobar a ferganmh le saidúirí na Breataine in na timpeall. Bhí idir lonathe chun tosaigh agus laistíir den bhorganmh. Bhí bail ruúthar ann na gcónaí. Lá bháin,
Nuair a tháinig rúthar gan chuine os an dúchrónaigh, chuaigh sí món gníomh le luas lasraigh, agus de tháinig sí cairn nitricha rúnda a bhlach laistír de chófra. Cuairdigh de saidúirí an áit ó bhun go bhfáir ach ní rise le do le féchant de cúla cófra. Uair eile, bhí Míleata Cliath na ghlacha leis an ArdMhéara Lawrence O'Neill nuair a thug le fórsaí míleata rúthar eile ar an áit. Láthach bán, léimo Cliath na hasamh, thug sé scúba rinne is na fáilethe agus thosaigh scúba an tómhreachtraí in na daonta. Ar thug éige fin ar é. In achtar eile, scríomh Mary O'Sullivan chun na churanúil den ArdMhéara gur éalaigh ó Cliath tréistó leanú amach go ciún, é a siúil go máil tóiste a meascan tlua a bhí bailithe ann le haig ócáide. Má bhí agla riamharthe, ní hagar sí do ach éan uair a bháin. Bhí seantaíocha ar bagartí. Chunnig sí conraí dartha ar chud is na litrecha a doscail sí. Codeile, bhí bléasca agus cnáb a trasna dartha ortha. Bhí le héadí sin cotíanta go maith, ach bhain litir a bháin getaiste. Tháina sé tréiste ArdMhéara Baile Átha Cliath, Lawrence O'Neill, dunchan cóhrón íanamh ag sucard Hamáis Vic Cortáin, an tArdMhéara ar chorcaig a dúnmhaíoch ar an 5 lá de bhárta 1920. Nuair a doscail sí dag sí a desk is a hifig láthach agus dimig trasan na carach an faláir a bhhuirt an ArdMhéara a bhí ag sinú a hallan na carach. Bhí agla ortha, go ninthí lách ar Líomhaile. Mar a hála, ní a bhéan gá bheith buairthe, ach thug sí aigear a magart go mar is go stúma. Níl an scéil dar stair umláin a gcuin. Muna bhfuil scéil mara ní thuailháin a gcuin. Mar is sampla úthúil a há an slí go raibh namará a bheith lárnach, crílár ar scéil, crílár ar taithí, ach níl sí crílár ar ólas, níl sí crílár ar tuiscint, agus ba cóir sí a bheith. Nuair is scríg rúnaí ArdMhéara an látá Nován, Fanché Gibson, margheall ar Mary O'Sullivan sa saothar, her keys to the city, sa bhíon 2022. Níor bhadar daoine cá bhaithí greengrafte. Thóg sé tamil, agus cúpla cóthar luint. Ach, le cuoine cí na teallaigh ar anti-mini, ceanglíoch leis an scéil figiúil ag Mary O'Sullivan. Agus dá réir, tá sí sin ar dhuine de sa maná is suntasaí is staire na hÉireann.